Sesuai do kesepakatan tasareso tang masa be mangadiat olat tang yang ma doh ebe gabi bang gabi mahamu bona suton gabi bang asa tapuka udota jumulo hita marede editas yang nomor 26 ayah saya datang betul. Debatapay dongan milo mahula-ulaw mo. Bayan iba na hapusan mo sa ipasere prohami. Tuhan, kami mengilu pangkitiyo, ngasih ni rohamido pada Tuhan, nahu nasal kami, terumubi dengan muka udau, sahat mengunjungi udau di bagasan sadarion, tuturi ada Tuhan, kami saluhukna, terumubi keluarga berberaja, doh si hutang ada Tuhan, nomor hula-hula mabur masila. Pasu-pasu oleh Tuhan
pagdalanan ni pagkakayong namin, manipat di bagasan sa dariyon. O maari Tuhan na mga leo, tiubi at kaari dihan. Masa tutiur na marhaujuman, patitian di bagasan sa Yesus Kristus Tuhami, di hari sa dariyon. Jala asin ni rohami na di Tuhan namin kami. Doon pagdalanan ni pagkakatayon. Kasamang sangat magmundian na huli Tuhan. Dito matungani ulam namin. Ito matungani at kaparadaton namin. Jala matlas ni rohang marulupulok sa lubuk ka danat sahat na matua matiti-hiti ulam namin. Alahoro na marasi ni rohang. Namin asin ni rohang ito at pag Yesus Kristus. Holong ni rohang ito batang amin. Lord, pasawat ito kung pagdiyakan na matungani hita sa lubuk niya. Mono pe Amin. holan matjalang pe hami ro kerja kami sebona sugito to hamura tidi pengurus na nas maramu asal lain pe hita na maramarangi asal borat kita lah matjalang pengurus itu Ros Muriata, siap bonasu di bahasa Tikio. Bahasa hatun multio pada betul kamunan raja di pengulian Muriana belas maramu. Atau itu nama lu sedikit masih kau pag orang-orang apa arahuna. Untuk semua di pekerjaan mina bui tersebut kami tuamu. Dia lama nama goi pas dosa di budi hati. Anak bunga punguhami Pinong perdepunami to goning-gulan siregar boru pulpa si woro song sonima akahami na marang-marang di saluna di kecamatan Colorado song sonima kada mendunga tubuh hami naros siang luar ni daerah siang Sulawesi Kalimantan do Papua song sonima do nasian bagi bunga punguhami nang bisa nalani raja nami paglaluria do para panusin nami di bahasa pertikiano naik mengalu-alu kami ke rupa di debata asa totong di ramoti Tuhan di muka saat tidak mengunjungi lo cederion dua maju amat tuh amat terbatas itu bisa lihat mau lihat ya memang permusik kami juga dia dulu kebetulan nami tuh amat terbatas alu-alu memang musik tuh amat teraja ini nanti suruh pada dan dia dulu asal hubungan kami yang kau dah sudah putih kami bema jalan horas dari bihok kamu be asimaranya mater bata saya tanya Tuhan sama alunami tidak mamuka satu dan mengunjungi ulau di bangsa sadario anggia ma merita itu ulau tu sadario langsung harta di nafas satu ulau tahu tu pada di batala ni alasan bermula jadi bermula horas memang godak mulai-mulai tu goning-gulan baru bere ibe bere na adong di kecamatan on do naros luar di hutan ala ni asa ala nomor mule do kita nanti asa be kamba godak soba tu amat tadi bata do paluma do godak soba tu amat tadi maka godak soba alani asabiru apa batu bata binama tu pindah pasir bama udah dia dia das padu azbama do udah
laho permene anak dua parometa di bahasa pertikion las parhanta alani amang parmusik nami mama di sonar ke pasahap maju berjulu tu raja di baru letak macam biara nong sadarion calo pas perdo kasurupia butuh aming posoon doot na posoon tamama tutu hina makalason sa lubog na ilaw. Jadi kami begitu tabaluhan makalason doot na lahu mga liyan siya lasuluhan namin gabi alaya bang eksubot burong naot ka sudah di Balia tuksud daw namin puro natos dalam namin sa sakit ama gabi gayambo orang yang pusok mereka kelas yohanan mulati ma gabi songon na lahu mangido tortor na lahu strukturan namin doon patuturhon uluran mangido mga tuwabako mga pagkakita Orang itu bandang itu lah sirigar boguri. Siap kecamatan tertulis rusak soni do labura. gabi Kita itu man.
Di baka sa pason, saya giat matuak karena bagi kita bayi di batadi dapat supat-suna. Lumubli ma di tulang nami na poso, do na tulang na poso. Jadi Mahigay ma, siya kita na marpariban. Iya. Buru bere do ibebere. Sada mahita paparan dito ka ng gulang, si Regan buru bere do galohami bisik namin. Lumubli ma di hamu akka hula-hula namin. Jadi Raga namin, manopahal siya pemurong mo. Jari-jari 10 pa 10 saya si maju. Iya. Kalau tu kepengatin bariot tak boleh su sok paham. Marhi ke si patu paham nami. Raja nami Jadi. tidak boleh tak patu pahami. Jadi, Pertanya betul, kamu jadi. tamat dari bata tu akan rabangimu. Asa dapat tak papakan alobak kami. Kamu parmusik kami. Parmusik kami. Tidak naik rumah kami. Marsokba tu adopan ni raja ni hula-hula nami. Baik betul. jangan maju musik. Paribat, di lasmi rohana, di pangalapak pasu-pasu, di mana tulang na poso dot, na tulang na poso, tulang nabi na poso, balga rohana, asa di bereng, akan berparibat do suaksongin lang na tulang na poso dot, tulang na poso, nain painon nain na goyang anak kita na. Taklat si Watu. Ani mana kaya dia.
Dohot berubah si Boro. Asima rohanya mata rebata tu akan nabadi. Tina mamuka pardoga sari peu tulang naposo. Dohot na tulang naposo. Asa dohonon dai masam na dilo puta si jodo-jodo tubuh. Asa titik masih gopa golang-golang pangarahuna. Tuk songoni pe raja nami. Sopa nami nagoy tarpatu pasyak kami kapumurumo. Amat tadi batama namanggohi pasu. Satu pergulita nam nami. Siak kita na marahabarangi pino perneputa tu goreng-goreng sirigar buru bere di bere. Dua raja di pamarota saluna. Asimaran Tuhan, semata-tamba manawi, mata-tamba manadika. Siak kami akan marah-marahi. Pino perneputa tu goreng-goreng. Pasahato sok perberitanan nami, dengan nami bermeme anak doh parmente dari tikio. Asimaran Tuhan, asa setitik masih gopa, ulang-ulang ma pengarahuna. Tuk songonipe apara si yudina bui terputahami. Sianak kahitan marah-marahi na arung di kecamatan Predongo. Si Boro pun pas-pasina. Arani bahasa apa pertikan itu nama hamulati hom sekitar marah-marahi sok sori masar kabur bere Mari Tuhan sama ulade manang dihita salun na tarlumo bimana pumu di Bogo ni alamanon di alaman nami di Bagasat Tikyot asirohan itu tetong di bahay di Basat di Batiur sudi dia kasakaptas tarlumo bisaka ni nami hasil untuk bulun Jawi lakrot ni anak nami nama jalo paso-paso pardong sa repair sebagai joron itu hatta marhite na basona Jawi alani amang uda babatua Jawi na boru amang boru boru bere bebere ulalado akaholong munay tuhami suhuk bolot tarlumubi nga tuhami hula-hula muna akamu amang boru namin saluk na amang boru bere bebere di bagasan ngulur dangarong kabiha natama humay kami tuhamu na akamang uda babatua suang-suang na kakamboru na boru alam martangi ang mami to matari bata marhite ulaw non asa tatong di tapay tuhat tadi hamuna diliyag gabi na niulan itang amuna sinor ng pangpangan amuna ipasipas ng amuna dihita na tutuyo maduhonon ari lang na marhalto madulok na marubian oras sumami suhut bulong na madjalo marlipag kadama dihamuna mangudang ko babatuak ko nang nabaruko amang baruko buru beri beri itu goreng gula saluna setuhat tama na tutong na pasat pasusuna oke manguda babatua Jawi ang gabi dinas ni rohanami tarlumobi ami subulun ima dinggan na ima ulina asal pasahat tame pasahama jolo amang baru perjulu di tanah wardonga tubuh puara dapeta tugon yang gula dan surigan Sama sih Jalan Suruhan. Oke Tiburta daun perjulu dan dong asam udar Oh iya dong asam udar purbado siboro Pasahat purbado siboro diamu raja yang baru nami molo pe songono nang baru Iya satu sah na buetar pasata itu raja yang baru nami baru beri tugan yang gula serikan uli maro Masih kami mercilul buruan Tak pola bera abe robi ay manabi ngarus berat tadi abe titik jado na jino na binio din gado nak nanyaraban Dahil masih tio nak baru mak nak suasana kemudian
Jadi mau lihat itu kamu emang corona ini gawi raja nami itu lah. semua disebutkan itu hula-hula mu sebagai kamu ka menjauhkan naik memahami itu pasat harus lebih tuh kamu Gawi itu lah. kamu pamurun nami jalau pe asa bersedia kamu Gawi. matu dohono pirma pokki bahul pasalawan pirma to di julujuma nang pangoh Maju tutulah. jadi songo lima atas Kami dapat pengaruh kami piraja nami. Andong bawa mereka kami. Seluruh mahami. Manda untuk kamu nak kerja nami. Arahnya makbar musik nami. Tiba seperti ulah roh mahami. Nungaru raja nungaru nami. Pada foto kami seperti kerong. Dan mamang godak supaya susu kali jadi. Raja Sipolo.
Suasoni mah ditulang nami raja-raja tangga, bona tulang berani hari. Nang dihula-hula nama hamaran di kabian. Haromute suasoni manaksima mora raja nami. Maula betul suasoni haroro nami. Pada waktu kamu saluna raja dulu nami. Asimaroni materi wata bertanyang mahmud wata. Sanggia bertambah-tambah dahulu bertambah-tambah keradingkan. Sifat pohon nabi dikir nama hukum. Di bawah seperti kian opera raja nabi. Dorong nami masa si titik masih gompa golang-golang mau mengarahuna. Tu somoni pedalan nami. Mano-mano paham. Boros mahami na sa hula-hula muna naman cano sopa muna. Marlipagal pa madarong bang kuna. Tinarahan mo man o pahami. So liro-liro tuyo molongin na mamudong na yung makarari. Gabi. Tinarahan mo man o pahami. Rumahan mo ng marmena. Gabi.
Jadi di nomor taliban. Masuk kami nomor taliban. Asa baik kamu mah. Kami kami satu masudi tong nasa taliban Jakarta. Kurang pengarahun na. Gabi. Kung sa manipe sa pohon-pohon namin, doon naman namin. Sa tuwa ka mamangkohin pa sunod. Oras kami marganing guru pemurung na nama caro. Mardipakan dan madihamu ulan namin. Tapi tuan mulas maruah mulas kami. Matang yang mamu turun batasan ke gabi na hulami. Siun na hubataan kami. Asa tutoklah surat tututikir kami itu. Asing na tuturuan kami kini bata. Nunga tuklas surat namin tadi kurang munak kerja kami. Sosoni mana raja kami. Akabeme na pinasa muna dihami. Lumoy badian kami lo palongan kami. Nunga tuklas itu turuan namin kerja kami. Asih baru ada materi bata. Matang yang mamu juran nyaru raja kami. Asal dia lam tu sangat na. Turingan na hada kaya kamu na tujuran nyaru. Lah pasal kamu na sabuna. Raja ni udah nabi. Dorong nabi mah. Asal dia mana mantu na porsi suruh Horas babi nanti pemurung muna bergani gula nama calo. Saya berdibagat dan marihamuna. Saluna sikap ina mangalia. Raja nabi. Horas kita wala ketang masuk babi kami. Las maruhamu raja nabi. Dorong nabi mah. Nakulat tanah-tanah marang yang masih rangkungan. Mau itu berat tapi beradau. Asih barang dapat ada bata. Topi cabra jauh masih. Orang kami marulok-olok ng topi namin. Mangara di mana Sama wasah. calo masuk-masuk ang doon sa review. Dari namin doon, turun namin. Alam niya ng pagdoy. So kung nilong ninadyo-dyo, tinawin ng bolpyo, binatu panuhatan. Pagdamang mo si Tio-Tio, las pa mo matuhasan. Mardongan las diroha, parbuye pir dong nangka, tangiang dohot boda si pasal. Jala atos gubere kami tak kasih itu, pano mono muna di hami raja namang borong. Gubere kami nunga sako bego unguluan, jala makuning do gondak si pitu suara.
ala ni balgan ni rohamuna do mano hami raja ni hula para saluna di bagasan tiki upagi do hami tiki do hamuna raja na bang baru adora sorak mangepasita asa upake hami majo asa martatama baringin marura jabi adorang saudut hami nasa pakateon nami di tonga di paradatan tu raja na bang baru nami di bagasan tikion asa jumlah hami marsatabi di luannya ka raja na tua panuturi ulos suri watar di tonga molotung adong hata nami na terbang panang narisi saya disapu homatok sebagai sarwa alani asa marbula gabi marbula horas di bagasan tikion bendamang majo bodak mula di hami baik nama baik raja panggabe tamano hami mangeling akan dengan bahasa do panuturan nasida bendamang gonang sopa asa hutong pahami akan raja na tua nalia nalulu baru nami bangaliaton gawi bangaliaton pahorasa alani dihita uduran salu nasyan hasuhuton paparan nyuputa sa nami saluhna molope utusan hita tujulu berliat namakunti parbuepir berliat di bogu ni alaman nerang berunta mamerek situasi di kondisi ni alaman on uli marasadang gawi liat pahorasa asa mangerbas berliat hami di bogu ni alaman ni raja namang baru nami bendamang ma edena sopa maja huba debatata